Pakistanor kitab, hintu leikké de hín, ar noóile Hindustanor Ganga Jamuna ka, Jamuna se bada hai. Saraswati, Ganga, Jamuna, Saraswati, arekkán ki nam, tinna sairgán dhoóñr dhoóñr doriya asé Hindustanor mazé, ar Hema Malini fahár asé, intu Haidarabad, untu Chennai, intu Murispur, intu Dinaspur, untu Folanapur, untu Dosanapur, iín sairó deká, ze decót fonná foribá, hé decór uáin uáin gorí óre hé decór mebumore asé calculate gorí faribá de tuñí. Ze decór fonná foribá, hé decór. Hé decór buddí. Añárar decór moulovi sáb zedún asé, Pakistan, Bangla, Pakistan, Hindustanor buddí ítarallai túramura óile solibó. Sole. Kiyá? Ítara héçe hín foijjé, ítarare hín foraiyé. Sóna, aij foijjonto honó ekkán modorasár mazé kula dheng hál honó mikká leikké de asé né nái? Mondur mazé ki óiye, honó mikká leikké de asé né nái? Busidongot ki óiye, honó mikká leikké de asé né nái? Cottot, Aikkáfot, folana, dosana, Gabi Mosot, Munciri Mosot, folanar Mosot, dosanar Mosot, honó ekká kessú leikké de asé né nái? Manúic moulovi fonná foraiyó, din de cíkka aññí nohoóir, zettáran cíkka zoutuk loibar antas. Thiañ nodile neká nái, thiañ dile neká asé, thiañ loibó foriyar gín, loibolla bóli moulovi bonibó de. 99 fisót. Tóile, mosolon, thiañ loiyóre neká gorédde tor de, híntu hoóde apna zeb bóredde, tui íte din foriyóre kiccú hásel no fa. Íte din fori kiccú hásel, elóm hásel gorí no fare. Teyó illa tar ustade tare zendilla foraiyé, teyó endilla foraibó. Tar ustade zendilla, órottú thiañ loiyóre duandara goijjé, aró ki hoóde, tuáñr zerfua ocúk óiye, zerfua more dór, hoóde kuare thiañ dó fóti di félo na. Zerfua ibar hába dowa no foribó né? Tuáñr zerfuar ocúk óile thiañ dito hoóidde. Noóile íba eçé aiyóre háibo ki? Toi, motorsaikel diya foribó, gari diya foribó, folna diya foribó, dosana diya foribó. Abar dullúikka uggúa zaiyóre hoódde, ficottí dullúikka mani óile dami ciriya. Hoóde híno thiañ di félo na, ítar maze cúna candi kiniyó tuáñr di félo goi. Toi íta abar órottí diba de cúna yó diya fore duti gol. Maiyafuar baforottí nazayes. Ítarattú fuain óiye de iín bekkín Mok loi bec kom nái. Óite fare óde tuáñrar dol moulovi sábe kiccú címa tima kiccú fargare raáiba, añára yián buzír, iín musolman buli hoibá óde, iín bor Mok loi bec kom nái, ítarar noiya musolman óile faribó de. Noiya musolman zodi ódde óile eriya, fura musolman hono ma bafor mirasi musolman no óibo, kiyá gura fuainde musolman, Allaye cúruttu lóti dede, insanor feçot dede, duniyait aibar fóti fóti 18 bosór ma 17 bosór musolman táke. Bála hofan. Tóile en hoilé uite fonná foijjé de héndilla, étale ítar fonnáye hono hásol no goré, íte Hindustanor mazé zendilla, murubbi ókkole zendilla niki zoutuk moutuk lor, íte yó héndilla lor, hono uggúa hoóde fouwa beci imandar, óra tui hondilla lor dere, kintu fonná fori aiccós, moulovi háfez, hoóde aññí loiddo no goillá, ma bafe no mane de, hoóde aññí forai no faijjí ma bafor loi de. Eddur fonná fori ma bafor ulda zaitam né, iyór mazé ulda no zai, íte ki ítattú luwa foredde ma bafor. Ar zebbe na, suguri lo, tolottú de, noli. Héndilla. Héi, gorur fua goru, gail dódde. Tor bafó gada, tuiyó gada, elómor hañsat giyós né tui? Eé? Tar naki na? Tar ID mazé de tabbe lekká asé balla. Aññí dekír tore. Hottór goru sasai. Gail dódde, añáre gail diyóre ki gorí faribi? Yián fatol gor goiya, hom az hom dinor bútore táibi, zano zaibi ki? Insanore ar zonore demak borbad gorí, ar zonore borbad goribi, éilla 50 zon, 20 zon, 100 zon borbad goitte goitte Allah toreo borbad gorí dibo. Buijjó né? Tar ID mazé ó de tabbe ki lekká asé? ID ki na? Tabbe. Oi, aññí tar ID dekkí, tabbe de yián tui. Tóile, endilla culture soler de. Ite zurur moulovi óit fare. Warna gail no dito. Ite zurur moulovi óit fare. Kiyá? Moulovir roge roge foredde cisin, hétalla. E cisin loi añára kamiyab ói no fari. Cisin loi añára kamiyab ói no fari. Kamiyab ói no fari. Taze añára intu hoddúr dure foóñsi gai, ekkubare